Hi friends, lamsogo norok ani channel o. Friends, ano kwbangma comment phaio tei WhatsApp tei SMS phaio tei Facebook tei kwbangma SMS phaio. Tamo hwnwi bahai khe ani channel no kuchuk karnai eba growth khlainai, bahai khe subscriber kwbang kwbang khainai, ani video tamo bagwi buini oro thangya, abo hai mung kwbang kwbang. Friends, hwnkhe aborok twi tini ang kok sawanai tei ang bo agi mohaino wngkha, ang bahai khe aborokni yakni yogwi phaikha, ang nono full details sanai, norok puilani simi paithak jora naidi, phai chwng o video no khe chenglai sewano. Friends, ang bo agio mohaino wngkha, ani video naijakya, viral wngya, buini oro thangya, subscribe barya, aswkno aswk, abo hai joto YouTuber ni thani no, jotoni thani no abo hai wngo. Hinkhe aboni yakni bahai chwng katinai hinkhe, aboni yakni katinani hinkhe chini chwng video upload salbrum ma khlainai, chwng chini video no chwng buino share ma khlainai. Nwng video upload khai phuru nwng buini content ta khaidi, sak sakni content, sak sak swnamani. Nwng video upload khaina swkang nini sak sak video no nwng kaham khe naidi. Jodi no nwng nini video no chajakliya hinkhe audience bo chajak glak. Jodi nwng video swnamma se nwng sak sak se chajakya hinkhe bai khe bui chajaknai ba. Aboni bagwi no nwng video swnam phuru nwng sak sak kaham khlai swnamwi nwng bo chajak khai se bui bo chajaknai. Amo bagwi nwng video khai phuru kaham khlaiwi video khaidi, bui bo, bui chajaknai twi khai. Aboni bagwi chwng video khai phuru kaham khe khlai nango. Hinkhe abo hai khe khlai khe chini channel twrwk twrwk khai growth wngo jodi bui chajak khai. Hinkhe trending topic no rwtukdi. Trending topic tamo? Trending topic khe mono je tabuk wngwi tongmani, je nwng je video shoot khaina nai phuru aphuru tamo wngwi tong chini o, chini state o, o India o tamo choli tong, social media o tamo choli tong, a topic no twi swnamdi. Jodi nwng a topic no twi swnamkha video hinkhe nini video growth wngya tongwi se maya. Naidi, nono ang phunukgana, ani video naidi kaisa. Je ani video kaisa viral wngmani, abo o video tabuk 72,000 plus wngkha, 72,000 plus viewers aro. Aro bahai khe wngkha aro, aro kunu kwrwi. Tamoni khe amo trending o choli tongo. Aphuru tamo wngkha chini mwnai Laisa kaijago hwnwi kwbangma Facebook o photo viral wngjak. Khe a trending o naidi, ang aro bini thumbnail rikha, tei bini title o bini bumung kisa sa rikha. Aswk bai se o video tabuk 72,000 plus viewers phaijak. Phiyaba a video o bisingo content kaham tongo. Mane ang aro kunu athar phathar saya, kunu ulta pulta saya, pura je ani detail abo sao. Aboni bagwi se kaham amo hai khlaiwi ani video viral wngo. Khe norok bo mohaino try khaidi je trending topic no twiwi video swnamna bagwi chaitokdi, hwnkhe nini video, nini channel growth wngya tongwi se maya. Tei kaisa hwnkhe jodi norok trending topic swnam phano bwskango simi je nwng trending ni topic no riwi bisingo kwrwi hwnkhe abo hai wngya. Nwng bisingo bo bini je trending choli tongmani je topic aboni kok kisa sa sana nangnai. Hwnkhe se audience rok bo hamjago, audience rok bo chajagwi jodi nwng next time o tei kisa video upload khai phuru aboni kisa kaham khai khe nini channel o subscriber wngya tongwi se maya. Subscribe kwbang kwbang nai. Aboni bagwino nwng first je YouTube o video upload khai phuru trending topic no twi khaidi, trending topic no twi khai khe video viral wngya tongwi maya. Jesa video phano, tech video, comedy, short film, abo hai khe norok jesa video phano swnam phuru nwng trending topic no twi swnam khe puila first je nini video upload khai phuru nini channel viral wngnai, nini channel growth wngnai. Hwnkhe norok abo hai khe norok channel no growth khlaidi. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe omo hwnkhe nwng je trending topic no twi video swnambo aphuru thumbnail, thumbnail kaisa belai kheno kaham khe swnamna nango. O thumbnail nai se nini video bui hapnai. Nini subscriber kwrwi aphuru subscriber phainai. Amo bai chwng thumbnail kaham khe swnamna nango. Thumbnail swnambai ya kubaiwi chwng upload khai phuru chwng title kaham khe rwnai je trending topic no twiwi tei chwng tag nono ang phunukha tag bai khe khlai. O tag ri phuru kwbangma trending topic no twiwi naro tag o bara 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 khe rwdi hwnkhe se nini channel taratari growth wngnai. O tag ni hinkhe chini buini tei kisa video o chwng aro thangwi mane recommend wng tongwi o, suggest wng tongwi o. Hwnkhe suggest wngkhe kaisa video tabuk koni ko ani video phano kha, ani video 10K viewers wngkha. Kaisa video nini bo ani hai same same trending no hwnkhe a video ni tola thang tongwi o. Jodi nini video thumbnail kaham khe borok aro habwi nai. Habwi nai khe jodi nini video no chajak khai borok subscribe khlainai. Aboni bagwi chwng YouTube o video daphuru chwng abo khe trending topic twi dadi, nini channel grow wngnai. Jodi norok puila khai phuru rok kisa misa bwkha bainai, tamni hinkhe puila first first khe phano subscribe phaiya. Ani bo mohaino friends norok sai mankha na YouTube o bomo hai khe video swnam khai dakti dakti grow wngnai, dakti dakti chini channel kuchugo kanai. Hinkhe friends norok video chajak khai like rwkhe mohen salbrum brum YouTube o kwrwngjak tei YouTube ni raida no saimana muchung khai norok amo kwrwng tongdi, ani channel no subscribe khlai di. Hinkhe friends tini bagwi somsano hambai.